Ja meiega on ka Kuressaare ründaja Mattias Männilaan. Mattias, Kuressaare 1, Flora 4, mis läks valesti? Noh, eks me peame järele vaatama, mis nüüd täpsemalt valesti läks, aga eks me kuidagi ei saanud algust jälle käima. Ka üks nagu samamoodi nagu Leva vastu eelmine mäng, eks? Et pagana kahju. Ei oska midagi kuidagi praegu öelda, et üle halb tunne on ja aga nii-öelda tuli on see, et teisipäeval paremini teha. No, Levadiaga mänguga põhimõtteliselt identne mäng. 3-0 läheb vastane juhtima, lööte ühe tagasi, aga teisel poolel ikkagi keeruliseks täna ka osutus. Kui suure põntsu pani kümnekesi jäämine? No, seda oli tunda kindlasti. Me natukene pidime siis see tõttu muutma positsioone ja kuigi natuke aega siis hoidsime ikkagi nagu ilma väravata, siis nad ikkagi Lillander pani ikka ilusa pauku. Et jah, tuli ikkagi lõpuks ära, aga ei, kindlasti väga raske oli see Flora vastu siuksel veidi väiksemal väljakul hoida seda tempot nendega ja nii siis see kolmas ka tuli ja siis teisel poolel natukene muutsime uuesti formatsiooni ja pidime kannatama, ma ei saa öelda. Mattias, aitäh ja jõudu ennustus mängudeks. Aitäh.